Kõik, kes on uurinud Dubai mereäärse kinnisvara kohta, on kindlasti kuulnud minu käest või muudest allikatest Dubai Islandsi või Maritime City kohta. Ma olen nendest kahest lokatsioonist teinud eraldi vlogid, keda huvitab rohkem lisainfot, palun vaadake ka neid või võtke minuga ühendust, aga teeme täna kiirkursuse, mis siis vahe on nendel kahel lokatsioonil. Sest mõlemad on Dubais ühed viimased mereäärsed lokatsioonid, 15–20 minutit downtownist ehk Burj Khalifast ja mõlemaid reklaamitakse nagu uus Marina või Palm, aga poole hinnaga. Aga vaatame lähemalt. Nad asuvad siis praeguse lennujaama kandis downtownist ainult 15–20 minuti kaugusel Mina Rashidi piirkonnas ning kui me räägime Dubai Islandsist, siis see koosneb 5 saarest, mis on ühendatud praegu ühe sillaga ja veel 2 tuleb ning Maritime City on poolsaar ja ta on linnale natukene lähemal. Aga lokatsioon on neil väga hea, sest nad asuvad näiteks Marinast või Palmist palju lähemal downtownile, sest Marinast või Palmist sõidad downtowni miinimum pool tundi, ummikutega isegi tund. Dubai Islandsis sõidad 20 minutit, Maritime Cityst 15. Olen seal peaaegu iga päev käinud ning tean seda enda kogemuste põhjal. Aga mis on veel väga oluline, et Dubais on olemas selline asi nagu Dubai International Financial Center, kus on paljude jõukate ettevõtete ja finantsasutuste kontorid, kus töötavad jõukad ärimehed ja kõrge palgaga töölised. Ning valitsus otsustas DIFC laiendada ning tekitada sinna pinda lisaks 100 000 töökohale aastaks 2030. Ja need kõik jõukad inimesed ja kõrgepalgalised töölised ei hakka elama kuskil kaugel. Nad tahavad kõik elada heas piirkonnas, näiteks mere ääres, aga 15 minuti kaugusel oma töökohast. Ja need kõik inimesed hakkavad ostma või üürima Dubai Islandsis, Dubai Maritime City's ja nendest lähipiirkondadest. Miks? Sest downtown ja business bay on juba niigi pungil ja sinna väga palju ehitada ei saa. Aga räägime nüüd natukene Dubai Islandsist. Dubai Islands meil siis koosneb 5 saarest, mille master arendaja on Nakheel, ehk see sama arendaja, kes on ehitanud praegust Palmi ja ehitab uut Palmi ning saar koosneb A, B, C, D, E osast. Põhiosa on saar A, kuhu tuleb suur kaubanduskeskus, hotellid, rannad, kortermajad, osaliselt ka paar ärimaja, poed, kohvikud, restoranid, koolid, lasteaiad, tankla ja kõik eluks vajalik. Saar B tuleb eksklusiivsem, seal on eksklusiivsemad mereäärsed kortermajad, villad ja ridamajad. Saar C tuleb ka eksklusiivne golfiväljakute ja pargialadega koos kallite villadega. Hetkel sinna kortermajad planeeritud ei ole. Ning muidugi saar D eksklusiivsete kortermajadega ning saar E ainult ridamajade ja villadele. Aga mis on täna Dubai Islandsi tugevus ja nõrkus? Tugevus on see, et me saame sinna siseneda väga adekvaatse hinnaga. Korterid algavad seal 450 000 eurost, see on siis suur kahetoaline, 70 ruutu, köögi garderoobidega parkimiskohaga. 3-toalised on alates 650 000 eurot, kus makseplaaniga ehk ehituse ajal maksate 20% sisse, 30-42 aasta jooksul ja kättesaamisel. Väga lähedal downtownile DIFC-le, väga mereäärne elamisstiil, mis tähendab siis seda, et teil on olemas madalad kortermajad, rannad, poed, kohvikud, hotellid, mis siis loob sellest uue turismi ja elupiirkonna, sest paljud inimesed tahavad elada uutes piirkondades, mere ääres, aga downtownile lähemal. Näiteks Dubai Marina vananeb ja ta on downtownist palju kaugemal. Paljudel projektidel on olemas ka post-handover makseplaanid, mis tähendab seda, et paarkümmend protsenti, 30-40% saab veel maksta mitu aastat peale võtmete kättesaamist, mis on paljude investorite jaoks ka atraktiivne. Kuid kui me räägime valmimisest, siis loomulikult saar on veel ehituses, küllap esimesed majad on valmis, rand on avatud, kes on minuga tuuril käinud, on näinud ja teab,
kuid me peame arvestama, et seal on paar aastat veel Saare laal ehitus ja saar B, C, D valmivad veel hiljem. Ehk need inimesed, kes on saanud oma asjad kätte või on saamas, nendel on jällegi soovitav neid asju natuke hoida, sest müügid või üüritipp ei ole veel saabunud selle tõttu, et seal on veel palju ehitust ümberringi, mis tähendab seda, et lõpptarbija ei taha veel sinna väga kolida. Loomulikult on Saare laal suur ehitustihedus, kus majad on ehitatud üksteise lähestikku, seega kui me ei ostu just esimese liini merevaatega maja, siis ärme tasu oodata mingit mere- või linnavaadet. Kui me tahame mere- või linnavaatega korterit, siis see korter ei maksa juba 450 000 eurot, vaid 100-150 000 eurot rohkem tänu sellele vaatele ja maatüki asukohale. Lisaks on üks negatiivne külg antud saarel see, et Saare laa Nakil on müünud palju krunte ka arendajatele, kes ehitavad täna esimest projekti Dubais või teist või kolmandat. Seega mina alati soovitan pigem kliendil usaldada ja valida suurem arendaja, mis sest, et ta on võib-olla natuke kallim, aga mitte mängida kasiinot ja saada õigeks ajaks hea kvaliteediga asi. Sest Dubais ei ole küsimus see, et kas arendaja ehitab see lõpuni või mitte, seda riski ei ole. Tänu depositkontodele teie raha on kaitstud, korterist ja garaažist ilma ei jää. Küll aga on probleem selles, et võib-olla see asi ei saa valmis päris niimoodi, nagu oli lubatud 3D piltidel ja brošüüris. Ning loomulikult me peame arvestama kõikide nende heade ja veadega. Aga samas alati on see, et kui saab hea diili, siis me peame riskima. Ja kes ei riski, see šampust ei joo. Ja kui te ei taha riskida, siis me võime osta valmis asja tänase turuhinnaga, millel on suurem hinnakasv läbi. Ja kui me võrdleme seda nüüd Dubai Maritime City'ga, siis see on pindalalt ja mahu poolest ka 10 korda suurem. Ja me peame seda mõistma, et kui Dubai Maritime City's on planeeritud umbes 5000 korterit ühikud, siis Dubai Islandsis on üle 40 000. Dubai Islandsis tuleb ka palju rohkem pakkumist. Ja kui me nüüd liigume sujuvalt Dubai Maritime City juurde, siis Dubai Maritime City on meil poolsaar, mis siis koosneb nii äri kui ka elupiirkonnast. Elupiirkond on rohkem merele lähemal ja samamoodi nagu ka Dubai Islandsil, et kui on esimese liinimaa, mida lähemal veele või mida kõrgemal poolsaare peal, seda kallim ta on. Dubai Maritime City saab ka valmis 28–30 ehk esimesed majad valmivad ja loomulikult kehtib ka see reegel, et kui te saite selle esimese maja kõige soodsamalt, siis te ei saa selle pealt ka kõige rohkem kasumit, sest kõik ei ole veel valmis, et kõik on alati proportsioonis. Et viimane maa on muidugi jällegi kõige kallim, aga kõige magusam. Ja Dubai Maritime City's on äge vaadata just poolsaare tippu, arendaja Beyond kommuuni, millest ma olen väga palju rääkinud, kus arendaja ehitab mitukümmend kortermajad, tornmajad, kõik on maaleruudus ehk igas korteris on kas linna või merevaade ja väga mõistliku hinnaga alates 550 000 eurot koos 4-aastase makseplaaniga 20% sisse, 30% ehitusel ja 50% kättesaamisel. Maritime City's on meil ka olemas veel sadam kõrval, kuigi see elupindu ei mõjuta, aga lihtsalt me peame mõistma, et on mingi hetk ta kindlasti võib ära kolida. Teisel pool on Nikki Beach ja Bulgari, mis on Dubai kõige kallimad alad ja Dubai Maritime City asub meil downtownile Dubai Islandsist 5 minutit lähemal, ainult 15 minutit, DFC'st 10 minutit ning kui me tahame vaateid, eksklusiivsemaid asju, mida Dubais otsitakse, siis kindlasti mina valiks pigem Dubai Maritime City'sse, sest see on väiksem, sinna tulevad samamoodi ka paar hotelli, kuid vähem. Sinna tuleb samamoodi minikaubanduskeskus, mitte muidugi nii suur kui Dubai Islandsis ja seal tulevad kõik mugavused, aga väiksema pakkumisega. Samas, kuna Dubai Maritime City on väiksem ja eksklusiivsem, me peame mõistma, et seal ka kinnisvarahinnad on natuke kõrgemad, et kui Dubai Islandsi linnad hakkavad 450 000, siis Dubai Maritime City's 550 000 eurost. Mis tähendab seda, et Dubai Maritime City on ka natuke kallim, aga me maksamegi selle vaate privaatsuse eest rohkem. Ja nagu ma rääkisin, siis mõlemal piirkonnal, kui nad on valmis, on väga suur hinnakasvu
potentsiaal, sest taolised valmis asjad Dubai Marinas, Blue Watersil ja Mar Beachfrontil maksavad täna poole rohkem. Ning kui te tahate teada nendest saartest ja poolsaartest lähemalt, siis vaadake minu 2 eelmist vlogi, B, võtke minuga ühendust ja ma räägin lähemalt, mis seal praegu täpselt pakkuda on, mis faasis see saar on ja soovi korral võite tulla ka tuurile Dubaisse.